Bon dia na nos hendenan, un bia mas bon bini na Extra Taboo. E bia aki nos tin un topico hopi interesante, nos ta papia over di tatuahe y nos a sinta hunto cu Morrison Caroli y cu Annie Luisa, cada un cu nan experiencia, un ta prek tatu anto e otro cu su experiencia lo bay conta nos kico un tiki mas over di tatu. Si antes no hende kier a tende di tatu, awor ki tatu a bira e trending. Sontje, e ta conoci como Sontje. Sontje, bon bini cerca nos. Annie tambe, bon bini cerca nos. Danki. Sontje, cuanto tempo bo tin ta tatu'e caba? Ta haci tatuahe caba? Ami mes awor aki mi tin nuebe aña ku mi ta, oktober aki mi kaba hasi nuebe aña den e, ku mi a kuminsá prek, anto mi tin kuater aña ta a bisa e koke ta mi, ta mi Esaki trabou. ta bo entrada? Si, esaki ta mi Si. trabou. Kon bin bo drenta den tatuahe? Foi chikitu, mi mama defuntu semper ta gusta tatuahe, ke men di algu semper ta gusta, mi tambe mi ta pinta bon na chikitu, ke men di mi ta tin arte den mi man, mi ta konosi amigunan ku ta prek, ya dia ma semper mi ta kere a kuminsá hasi el, anto dia mi a purba el e prome bia, ya. Bo gust'é? Mi a gust'é i mi a catch up hopi hopi lia tambe ke men di. El a bai, el a bai fácil, ke men di, e semper drenta e mundu. Sí. Kontami un tiki mas di prekmentu. Gewoon, meskos bo ta printa riba un blachi, bo ta prek. Kontami un tiki mas kon e prekmentu ta bai. Kiko bo ta tene kuenta kuné ora un hende bin akinan pa bin prek? Wèl, loke ta trata e prekmentu, laga mi bisa asina aki. E téknika bo mester tene riba blachi pa bo tin idea di e sombranan ke asina komo ta hasi e prek, pero Ora bo bai riba e kueru di hende ta totalmente diferente ki men di for di A na A na Z kompara ku e kueru di hende. Pero bo mester di na gana si feria o blachi pa bo sa ta konta konta hasi el'e. Loke mi ta tene kuenta kuné ta mas importante ta edat, diesocho plus. Bo no ta prek bou di diesocho? No. Ok. No, of, ma bisa mi bo kijk dor diesiete, kijk dor vengo ku permit di Mayor. Permit di, permit di mayor, si. Ku bo no tin un por ta alergia ku kuero ke esei nan, pero esei nan atrobe ami no por, mi no por mira esei sa na niun hende. Ke men di bo mester por a konsulta ku bo dokter ke esei nan pa pa bo sa esei. Edat. Loke ami ta tene kuenta pa mi mes kuné ta limpiesa. Limpiesa. E higiene ka pa tur mi tur kosnan ta steriliza semper prome ku mi kuminsá mi ta abri tur angua mustra tur hende tur mi klientenan tur kosnan dilanti prome ku nos prome ku nos kuminsá. Pero bo komo bo sa ku un hende tin tin un alergia? Tin hende e ta keda na e hende mes pa splika bo. Esei ta e parti difisil di tatu ke men ku e kliente no ta open ku bo nunka bo no ta sa. Ke men loke ta a base di e parti malesa. Esei ta den bo mesun man ku bo tin ku sterilisá tur bo kosnan. Tur loke bo mishi kuné, dirèk kontak ku e na su kurpa, bo tin ku sterilisá òf tira afó. Anto loke bo no por sterilisá bèk, bo tin ku wòrdu tapá òf di kòver pa bo no tin dirèk kontak ku nan. Pero bo mester por pinta pa bo hasi tatuahe si, no? Si, si. Pasobra ora e hende bin ku e diseño pa bo, bo tin ku pint'é, tòg? Si, esei ta e basic, pero tòg mi konosé hende ku nan ku no ta. Bon bon den pintamentu ku ta hasié pero e pintamentu ta e basic e ta hasi e trabou hopi mas fácil pa bo pasobra bo tin idea ta kaba di kon e design ta bai e sombranan ke men di e ta hasi e trabou un tiki mas fácil pero esei ta e start up si e pintamentu ke men di e ta hopi difícil pa bo catch up kuné si bo no tin e pintamentu den bo man. Sonche tin e parti di tatu. Parti positivo, pero nos tin ani sintá serka nos ku ta tin un tiki mal eksperensia pa loke ta trata tatuahe. Ani konta nos e kos ke a pasa diesocho aña pasá, bo a disi ku bo ta biba ku un tatuahe. Kon bin bo a disi biba ku ta tatuahe? Kiko drenta bo kabes? Un felis meinta, danki pa e oportunidat di por ta den boso programa awe meinta. A manera semper bo ta mira algu bo ke. Ya, tur hende ta tatu, bo ta mira algu na man di un hende, na su pia. Bo a gusta do ami tabata keda prik algu na mi pia, ok. E tempu ei e persona ku mi tabata biba kuné a disidí ke ke regalá mi algu. Tabata na yanüari 2001. E manera a bin na mi kas, ke men ta un hende ku ta tatu tur eseinan riba un djadumingu. El a bin ku tur su kosnan steril, será den paki, nètjes. Su hanskoennan steril tambe será. Ke men ègt limpi. El a bini na kas, nos a kuminsá hasi nos tatú. El a prek mi signo, ku ta Virgo. Tur kos tabata nèchi bunito, ora el a kaba di prek el a bisa mi, ok, evitá di no bai laman, evitá di ta den solo, m'a kumpra A and D ointment pa hunta riba dje ku tur eseinan a bai bon. Laga nos bisa den augustus di 2001 m'a kuminsá sinti efektonan. Bo a keda basta un ratu? Si, e temporada di yanüari pa augustus el a bai el a bai basta largu. Den augustus mi a kuminsá haña las di e prek. I no e prek kompleto, pasobra el a forma e e e e signo di mi, anto abou el a forma manera un rabo, anto den e rabo el a pone sinku strepi. E sinku strepi ni tabata mi desgrasia. Nan ei a kuminsá hincha, kuminsá grawatá, tabata den momento ku mi tabata ku e skeiru di kabes, skeire, si, habiel na herida, pasobra el a kuminsá kansa mi asina tantu, ya. Anto ora mi a kuminsá mi di, no, laga mi bai dòkter. Ma bai un dermatoloog, el a nami un krema bo ta hunta riba dje, e krema ta alivia e grawatamentu, pero no ke tabata bai hincha, so tòg ora ku bo ta hunta e remedi riba dje tòg despues bo ta sinti ku e ta keda molestia bo. Anto e ora e a keda asina anegam te ku na 2006, ke men un Basta largu. Si, un lapso di sinku aña ke men di kada bia bai dòkter. Grawata konstant. Grawata konstant. Tin ora mi tabata limpi'é ku alkohòl, awa kayente, lou anto ku gasa. Pero el a el a keda konstant anto na 2006 ègt mi no tabata por mas ke kos anto mi a pidi mi dermatoloog ku e por mi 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 dam un advis pa kiko mi por hasi ku mi por kit'el. E di ku mi por kit'el mi djene si basta mi no tin molèster mas di e prek. Ora el a verwijs mi na un plastisch chirurg di kual mi a bai serka dje el a wak e. Pa mi, pa mi no bisa pa mi di mala suerte, ma un zundrasi ke dokter tambe, ya mi mester a keda ketu. So, prome kos ke el a bisa mi, no ta tur kos ku bina moda ta bai ku bosnan, ok? El a splika mi tur lokual ku tin ku wòrdu hasí, kiko ta bai hasi den e operashon. El a saka potrèt, el a wak na unda parti di mi kurpa ku e por kita kueru ku tur eseinan, ya. Pasobra e di ku mi un kos tambe ku nos ta bai oper'é, nos ta kit'el, pero lo mi no ke bai kita e prik kompleto. So e di si no e ta haña tin ku bai hasi tur e dibuhonan ku tin den prik òf e tin ku bai traha un rònchi unda lo bo bai keda ku un sikatris hopi mos na bo pia. Mi di kuné ta na mi pia mi por bisti kos largu ta p'e no mèda pero basta mi tin alivio di dje. Oke e keda asina mi no tin ku gaña denter di un siman mi a drenta hospital. Den hospital el a bisa mi ku e ta bin kita e ta kita kueru fecha kinana si e ta mira ku aki na e kueru ta hopi mas stevig e ta kita aki el a bisa mi tambe e no sa kiko tin bou di mi kueru ya e di ku mi a sinti si akaso nos yega sali operashon ke bai kòrta e pida ei si e kos ei a dren dor bai abou lo mi bai keda ku un hòl pa resti di mi bida inana ke men di ya mi tabata tin tur e konei den mi kabes pero mi a konfia den Dios ku tur kos ta sali bon. Durante sali operashon nan a verdof mi mitar kurpa. Bezig ta operando mi, mi haña un kalafriu di si di kual ku mi a kuminsá tembla den sala di operashon ku nan ta tin ku stòp di operá mi, buska algu kayente ku foil pa hinka mi kurpa aden pa tene mi kayente pa mi kurpa por a normalisá pa nan por a operá mi. El a splika mi tambe fo'i promé ku e no ta bai kosele, se di kume si tin bia e ta bai kosele, no ta tur hende su kueru ta sera bon, mi ta bai keda ku un sikatris hopi mahos, di kual el a bisa mi e ta bai e ta bai nite. Mi tabata tin diesocho nit, nuebe nit kada banda. Basta grandi. Si, si. Ya operashon a bai bon, tur kos a sali nètjes. Despues mi a bai abou, mi a sali for di kamer di operashon, mi a bai abou, mi a keda. Sigur un seis dia den hospital pa un simpel prek. Si bo no tin bo prek mas? E prek t'ei. E prek t'ei pero kaminda ku el a kita e kueru aki pone kaminda el a kita ora bo pasa bo man riba dje bo ta sinti ainda bo ta sinti e sensibel pasobra di mes no ta e kueru di e pia ta abou. Pero no ku mi tin molester mas di e grawatamentu a stòp tur eseinan pero despues di e operashon a bin proseso di ban rekuperá. Promé ku nos yega einan, nos ta bai un pousa chikito asina aki pa bo sigui konta nos over di e proseso di rekuperashon i pa nos tende Sonche su reakshon tambe riba bo bo eksperensia. Nos ta bin un djis bèk. Kòrsou ta plantando i nos ta aktivando riba e di dos seizoen di Ban Hòfi ku Tony. Danki Kòrsou pa a brasa e proyekto aki masalmente. E tabata un éksito rotundo sigur anto duna mi mas smak ainda pa nos bai bisitá nos próksimo seis hòfinan. Seizoen numero dos shownan ta bira mua pasobra nos tin haval, nos tin haval di Star Motors pa nos bai tur hòfi unda ku nan ta. H2 y tambe nos amigonan di DLG. Hugo Boss baby, I'm a boss, I'm a boss, I'm Hugo Boss. No, echt, compaña nos, like en share e episodonan. Um, pasobra e final di episodio numero 2, bo ta bay gana premio. Follow us riba Facebook pagina di Extra Online. Y keda pendiente pa seizoen 2. Ami ku cameraman Elmerick nos ta bezig kaba. It's gonna be awesome. Kòrsou ta plantando, nos ta aktivando. Masha bunito mes Kòrsou ta. Nos ta papiando ku Annie i ku Sontje. Sontje ta un artista di tatu i nos tin Annie tambe ku a pone tatu pero ku ta tin su mal eksperensia. Annie a konta nos un ratu pasá e proseso te ora el a drenta hospital ku el a operá i nos ta sigui na e parti di rekuperashon. Kon a bai Annie? Ya, e parti di rekuperashon tambe tabata un tiki doloroso pasobra na momento ku dòkter a skaf for di e e pia links, el a bin pone un tipo di gel riba e pia pa konservá e herida, e verbante ku tur eseinan. Anto di mes bo tin esun ebou tambe ku ainda tin ku kabe riba bo tin un pia ku dos herida, un ariba un abou. Anto mi tin un ruman muhé ta traha den zòrg ya pa hopi aña, anto ma e tabata verzòrg e pia pa mi ta sali fi kas tur dia. Mi ta bin serka dje, e ta limpia, hasi tur kos nechi, a yega e momento pa nos ban lòs di verband di e bèl. Kaminda nan a kita e kueru. Kaminda nan a kita e kueru. Einan e kos a kuminsá, e doló ku su kòrda bon. E kueru ta kitá, bo tin e e remedi di e gel riba dje, e gel a pega riba e kueru. Ke mende ni masi kiko ku nos kier a hasi, nos no por a kita e gel for di riba e kueru. Limpia ku limpia, doló, yora, ke men un simpel prek. A pone mi pasa di hopi con mi tabata tin mi mi tin un sobrino awor aki e tambe ta den zorg e tempo e ta bin chikito dje mi tanti tanti no yora tuma ta un cusin chiki mi ta ta primi morde riba dje pasobra ora mi ruman tabata busca moda di kita e gel for riba e pia tabata haci hopi pero hopi dolor e ora nos a tuma e den mi ruman di mi bo sa kico Anny ban den baño bo ta para bo e ducha laga e awa ey basha riba e gel to asina gel tabata bira moli cu tog. E por a bin kita pero no tur e parti di e gel. Enton despues ku zoutoplossing e tabata kita tiki tiki ku e kueru a bira e kueru tabata ros ros si si pero despues e e kos a sigui bon mi tabata bin hasi verzorging di e wondnan serka mi ruman tur dia ku asina el a keda bai bon e e bel a bin bin sera. Pero despues e pia tambe ta bin tuma su su tempu pa su Tempu pa rekupera. E rekupera su dokter ta bisa bo tin bia e ta kuminsá rekupera pero ta depende kueru di kada hende ku e por bin rechas'é tambe su kora bon. No ta e kueru dje pia tene, ta un kueru ku nan a kita for di un kaminda pa pone na otro. Pero Dios grasia ku tur kos a kana bon ku. Anto kon a bai kaminda e prek ta? Esei si a bai. Si e prek a keda bon bon pero mi si mi lo tabata keda sa Kiko tabata ta e origen di e problema di e prek pero m'a pasa na diferente lugar ku profeshonalnan ku ta prek nan mes no por a splika mi ta dikon ora m'a splika nan kiko a pasa nan di a por ta e hende no ta traha higiene mi di no no e hende a bin na kas e mi bin hasi e kos ke el a bin ku su kosnan tur sera ke men ta einan el a habri nan m'a bai Aruba so tur aña nos ta bai Aruba ku softball m'a bai na un lugar e prek bo le mustra nan nan tampoko por a splika mi. Dos luna pasá tambe m'a sali Colombia tambe, tambe m'a bai na un lugar ta tur m'a splika nan ke men te dia di awe despues di diesocho aña yu hende no por splika mi kiko por ta tabata e origen. Pues ora m'a puntra dòkter, ah ok por ta e pia por a kue infeksi, di bisa mi si el a kue infeksi tin kue infeksi tur kaminda. Dikon el a kue infeksi den e sinku. Net e pida ei. Si. Anto e kos e kos di mas erg tabata ta ku m'a haña un remedi pa mi por a spuit den dje. Anto mi ta kòrda e tempu Si bo ei. Esei ka dòkter? Si, esei m'a haña serka serka mi dermatoloog promé promé ku mi a bai serka chirurg. Anto mi ta kòrda e tempu mi ta tin ku kumpra un remedi chikito asina ki 325 florin. Anto e di ku mi bo mes tin ku pag'el pasobra Nan no ta kubri pasobra e kosnan aki ta kosnan di moda. Sí, kosmétiko. Sí, anto nan no ta kubri ke mi ta tin ku saka e tres shen binti sinku el fei mi saku pa mi rekuperá. Anto e ta bisa mi bo ta pasa botika bo ta bin ken gua ke punta di mas fini ku tin. P'esei si nan tabata kubri. Anto dordat ku e sinku strepi nei tabata asina duru ku na momento ku e tabata spuit e remedi den dje e tabata spuit manera un fontein bin bek afó. Sí. Tabata spuit Sí, bin tu afó. experiencia Sí. Annie. E tabata spuit bin afó, ban bringa wak kaminda e kueru tòg ta un tiki mas moli pa e hinka e angua. Mi tin ku gaña remedi pra bon. Mi a bira un mane un kontento pasobra e e e hinchá ta baha, e grawatamentu ta stòp. Pero mi ta kere despues ku e wèrking di remedi ta kaba, un tres kuater luna despues, Mi ta anda ta mesun kos anto esei a pone mi tuma e desishon no laga nos ban wak kiko nos por hasi ku mi a bin haña mi ta operá ku tur eseinan. Laga nos tene di soncha. Ba ba yega e mak mei ba yega eksperensiá tipo di kasonan asina aki? No mi no a bin haña ta pre. Esaki ta promé biaha mi tende esaki. Che erg. Si. Pero bai ta Mi mi mira kasonan riba mi sende mi ta fòl kos hopi kos riba internet eseinan. Mi tende kasonan fafelo bèrdat pero nan ta bisa hopi bia. Ta tur kos ku mira riba internet bo tin ku kere. Ke men tin hopi kosnan ku bo ta mira ku aha e koki di prek mi no ta kere mi no ta kere ku e ta sali. Anto loke mi ta bisa tur hende tambe ta ku por ehèmpel den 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 medisina mes binti aña pasá tin hopi mas fayo ku awor aki den 2019 ku kosnan a avansá hopi. Ta promé kos promé kos ku tempunan ei tin hopi promé kos ku aña por pensa. Ink di China. Hopi ke men di hopi ink. Ta bin di China. Di bin ya di kosnan fake traha anto awor ke nan ta yama nan nan bisa vegan ke men di ku e ink no ta vegan ke men di si no ta full nat of riba tantu tantu por shento di materialnan natural traha merka no ta no ta bende nan tin un departamento esei mi ta kòrda fi mi kabesa hoki spesial ku ta kontrola e inknan prome ku nan sali. Ke men di. Si ta prome paso ku un un kambio di binti aña pasá ka pa awor aki. Si, pasobra e tempunan no tin e proseso di e inknan ke eseinan bo mester e ink ta vegan si no bo kumpra òf merka no ta bende be etòl. Ya esei ta prome prome stap. Loke mi ta pensa pensa bisa semper ta ku un voorbeeld mine un kueru di hende tin tres lag. E prome lag bo pone ink e prome lag. Despues tempu e prek ta kita. Meskos tambe obe ta prek na dede ke eseinan, e kueru kinana nunka lo obe tuma enka. Pasobra e no tin pigment mene un kueru un kueru normal. E di dos lahe i nan e e e e eng mester ta. Anto ora bo bai na e di tres e nan basi e prek un herida. Mene e frou ta bisa hoy ku ora bo bai mucha abou tambe e prek ta bira un herida ku despues tempu E lo keda grabata. Anto e e tipo di preknan e komo den esa ku semper nan ta keda un bulto. Ke men di bo ta pasa bo man bo ta sinti un eigen un tatu ora bo pasa despues di tempu por ta dies aña bo ta pasa bo man bo ta sinti bo kuero gewoon liso. Anto algo ku mi ta spera sobre riba dje tambe ku a hopi hende ta puntra mi tambe ah yonko man bo ta prek na kas? Mi no ta prek na kas di un hende. Ke men di Ni niun niun kaso ke men di por ta en en bo sali ke no tin akseso ni por ta muchu muchu leu fi nan mi no ta prek na kas di niun niun hende pa niun niun tipo di kaso. Dikon aki den mi tin kontrol di loke ta pasa aki den nan. Mi ta bai ku mi kosnan iPhone-nan por a mi kosnan tur steriliza na mundu ke men di mi ta shen por shento limpi e aire iPhone-nan no ta e mesun aire ku tin aki den. Aba sòr aki den pe. Aba sòr aki den pe. Esei ta unda ku nan stress stress hopi riba dje. Ke no no bai prek na kas di yu hende. Anto paso e e kuido di prek p'esei tambe ora bo kaba pone na kabes ta tur bo ta tap'el ke men kòver ku papel òf un rèp e plastic si pa bo por e manda bri ke tur bai. E prome e prome oranan ta hopi esensial pa e e kuramentu di e prek pa no shushi shushi no kue kesenan paso bo no keda keda pensa ku e prek ta un herida ta. Un herida ta, pero un herida ku pigment den dje. Pigment, esei ta un di e partinan mas sofel di prek. Bo e pa e promé oranan. Korekto. Awor Soncho, kon bo por sa ku bo a yega na e di tres lag ei? No kontestá mi ainda, nos ta. bai un ratu, un pausa chikitu i ora nos bin bek nos ke tende di bo kon bo ta sa ku bo a yega na e di tres lag, e lag fafelu di bo kueru ei. Un djis nos ta bek. Kòrsou ta plantando i nos ta aktivando riba e di dos seizoen di Ban Hòfi ku Tony. Danki Kòrsou pa a brasa e proyekto aki masalmente. E tabata un éksito rotundo sigur anto duna mi mas smak ainda pa nos a bisitá nos próksimo seis hòfinan. Seizoen numero dos nan ta bira mua pasobra nos tin haval, nos tin haval di Star Motors pa nos bai tur hòfi unda ku nan ta. H2 i tambe nos amigunan di DLG. Hugo Boss baby, I'm a boss, I'm a boss, I'm Hugo Boss. No, echt, compaña nos, like en share e episodonan. Um, pasobra e den e a final di episodio numero 2, bo ta bay gana premio. Follow us riba Facebook pagina di Extra Online. Y keda pendiente pa seizoen 2. Ami ku cameraman Elmerick nos ta bezig kaba. It's gonna be awesome. Kòrsou ta plantando. Nos ta aktivando. Masha bunita mes Kòrsou ta. I nos a kabi tende di Sonja ka splika nos di e tres lagnan fafelo di wende su kueru ku ora bo ta prik. E di dos lag bo por yega. Awo, kon bo ta sa Sonja ku bo a yega na e di tres lag? E e e lag el a bira real realmente un herida. Un herida. Ya, esei ta esei ta algo hopi dificil, hopi dificil. Paso, ya, ku ku tempu ora bo ta ora bo ta bisa prek bo ta realisa ku no ey no ey no mi a bai muchu abou of no mi ta muchu ariba. Ami den mi kaso mi problema ta ta dor ku mi tene miedu den kuminsamentu mi ta resibi den e prome. Ke men di tur E despues prome tempu lag. e prome lag. Despues tempu tur e prek nan ta bini Nan ta fade. Nan ta fade away, si. Anto ya, esei mi ta bisa ku experiencia ke men. P'esei mi ta bisa tur hende ku mas cuantu talento ku bo tin den e prekmentu ku un les dificil wende bo siña. Bo por tin e tecnicanan den un les pero ku bo mes no experiencia e cosnan nunca bo no por sigui sali procesa progresa den e mundo di prekmentu. Ke men esei ta algo ku experiencia bo ta bo ta esa. Pero bo ta bo ta conseha un hende tambe ku bin serka bo e ta bisa bo, awe bo a menciona e parti dede, un hende bin bisa bo e ke prek na su dede. Bo ta dun'é konseho bisa e tene ke koe por bai kita despues òf mihó si, mihó nò? Ki Sí, bo no, ta papia tin ku tin e? par tin algun kaminda di kurpa ku mi no ta prek Etòl. etòl. Dede, pòls gnanan, semper mi ta usa doblou man. Kaminda un man dobl'ei, e parti doblá nunka mi ta prek den dje. Nunka bo ta prek den Pasobra dje. e kuerunan, e e e bo kueru ta tin liña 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 einanan. Despues di tempu tur e liña mi sali den prek ke mende òf e ta bin fade away ke mende no ta bale la pena. Oké. Una mas. Kabes. Bo no ta pre kabes? No, no, no. Plant di pie. Ni un kaminda e kohe no fefelo nai. Si, nan ta hopi delikado, Hopi no? delikado, si. Nan no ta tuma enk mende un kueru normal ta tuma tuma enk. Anto bo ta traha ku koló tambe paso tin hende ta pre ku koló, tin hende no ta pre ku koló. Kiko ta e diferensia di pre pretu òf pret ku koló, pre ku koló? Ya, no tin ègt un diferensia pero Ami, ami mes persona mi ta prek mas tantu black and grey cual ta gewoon preto nan bisa preto preto cu blanco nan nan ta bisa. Mi sa usa color pero color ta un tiki mas feel ora di curamento ora di compara cu preto cu blanco. Tin casonan cu tin hende dor cu nan ta bisa tin algo tin un un material cu nan ta usa den e cora cu hopi hende e no ta bay cune. Esey si mi experiencia ora e ta cura e encora. E ta pone mi un herida, pero despues di tempu e e ta bini bin bin kita, pero e e e koló ta keda así, pero bo tin repara ku no e e e e koló ei no bai ku hende ei. Kòrda ta un di un di kolónan di mas sofel ku tin ku p'esei mi ta hasi koló pero no a dje hopi ei. No dje hopi No no ei. dje hopi ei, Sí. anto sí. Kua ta e tendensia di tatuahe ora aki? E style, e e modèl ku nan ta usa bastante hopi. Ya, esei e kos na Kòrsou. Kòrsou bo no ta, Kòrsou nan ta den ku moda. Ke men un voorbeeld mi ku iPhone nan bo ta haña oportunidat di prek hopi mas kos. Na Kòrsou no por ta Kòrsou ta ku moda, por ta un un tempu ta strea ta na moda. Tur hende ta na strea, tur hende ta na strea. Oloshi, ke men di p'esei ora mi a kosnan apart tambe, ke men mi ta 200% pa sali mihó pasobra ey no, ma e algu ku nunka mi sa aki, bo komprende? Si, pero mari para tin hende ta prek nan kurpa por ehempel un man kompleto, sleeve nan ta yama esei? Sleeve, si. Ya, esei. Esei ta bai den un bia toch? No ta un bia bo ta prek henter e brasi. No, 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 no. Mayoria e bia ta den minimal, ami di e sleeve ku mi ke hasi mas selia ta da den dos bia, pero esei ta ainda nan por wanta doló. Di wanta doló. Mes mes ke men di mitar brasa un dia, siguiente dia mitar brasa, pero mayoria kaso e kuen di sinku, seis bia nan por bai bin bek ke men di laga kura, sigui prek, ke men di no ta por ta ora bo ta mira un hende ku hopi prek nan. Mayoria bia ta proceso di si no ta lunas ta añasnan largo. Si. Bo ta prek riba herida tambe? Riba riba cicatriz? Cicatriz? Si, pero cicatriz ta un di e partinan ku bo ta tene hopi hopi bon kuenta kuné. Pasobra kuantu aña cicatriz tin, kon diki e ta kemente, kon haltu e ta, anto ya. Kuantu tempu bo dòkter a konsehá bo, bo ta sibi kuantu tempu bo prek riba dje. Mayoria sikatris ta, dòkter no hopi dòkter a yega bisa mi un aña, pero tin, si por lo minimal un aña, pero tin ta tin ta mas. Pasobra e ta e ta bira duru ariba, pero abou e ta fresku ketu bai. Ke men anto tin, mi a bisa ku nan ta asina diki ku mi a bisa ku bo ta hasi un prek asina grandi ku no ta bale la pena mes pa bo bai tap'é. Anto. Bo ta bo ta traha riba preknan eksistente tambe tiene ta bin serka bo bisa bo ey bo sa ne prek aki mi gusta e kambi'é hasi algu otro kuné pa mi? No tur, no tur. No tur. Dikon? Mi studiante a sinti mi por hopi kos pero mi no por hasi magia. Ke men tin e preknan ku bo ta bira kos asina malu asi ku ku gewoon bo no pa bo hasi algu kuné e ta bai drecha. Por esi e kaso por esi e pió. Bo comprende? Por esi e pió. Ani despues di ku a tende e splikashon ku Soncha duna nos akinan, bo ta bai prek tòg? Bo ke bo bo el a konvensé bo pa tòg si bo tin gana di prek put un prek? Yo pensé dos tres bia. Ok, ok. Paso e eksperensia no tabata dushi. Anto anke e ta bisa bèrdat diesocho aña pasá ta otro for di awor aki. Manera tempu ku mi ta tin dieskuater aña mi a prek e kos aki riba mi man. Pero e tempu ei enki chines nan ta kue tres angua, mara e hilu blanku na dje, nos ta sinta huntu kantu i kurá, nos un ta prek otro. No tin higiena, No tin higiena, sterilisacion, nada. Ora bo kaba nan ta ku un palu ku un paña bate riba dje. Ata mi tene aki. Mi tin 48 aña. Ke men di, bo por magina bo kuantu aña mi tin riba esaki ku nunka el a hasi nada ku mi. Pero tòg mi a bai ora ku sensia bira mas avansá ku mi a pone esei, ku mi a pasa den eksperensia ei. Tin momento mi ta pensa mi ke ègt prek djis un kos chikitu na mi lomba kinana pa mi wak Kon ta bai. Kon ta bai. Pero djina atrobe e e e vrees ta keda tòg hey si e no bai bon mi tin ku bolbe pasa den un proseso atrobe di ban operá. Ke men di mi por hasié si pero no awor aki. E ta den mi kabes ratu ratu e ta bin dilanti despues mi ta bisa no leu ma e kos paso koko mi a pasa mi ke bolbe pasa den dje atrobe. Bo ta bosan ta bosan ta kere den loke ku bo ta wak hopi riba internet hende ta bisa nunka begi wak un sticker riba un jaguar ke men di ku prekmentu no ta kos di hende na drechi hasi ki bosan ta pensa di esei? Ya ami ora mi tuma un idea pa mi un desishon pa mi tuma hasi algu pa mi mes mi ta bai wòri bisa anò ta hende tal ta hasi kos mescos ku antes. Amno bo por pone un un armband na bo pia pasobra armband na pia ta tal y tal hendenan ta haciele. Ke cos cu mi ta haña great pa ami mi ta haci no matter kico hende papia of kico tin. Abo mester sinti bo bon. Ami mester sinti mi bon cune. Ke mende si un mane mi tin un sobrina e tin ke sa tin e preknan forte den su garganta y nan ta na su pia bon. Tur caminda e tin prek. Te mi a puntrele mi sobrina tin mas lo esa mi si tanti mi tin mi tin par di lugar ainda. Ke mende e sa cu mi a pasa den mal experiencia pero e. Semper la prek, tantu na Kòrsou, na Hulanda, na Santo Domingo, su preknan a bai bon. Ke mende no ta pasobra a bai bon, a bai malu ku ani si signifiká ta bai malu ku abo tambe. Ma nos kada un su kueru ta otro, no ta nos tur tin mesun sanger. Ke mende mi ta bisa kada ken ta pasa un eksperensia aden ku. E prekmentu. Por ta ku sinku, seis aña mi por disidí di binse ka dje mes bisa, ok, prek djis mi inisial pa mi wak ku e ta bai, no? Ta nos pas'é awoki tambe. Nos pas'é awoki tambe. Sonche, abo, bo ta bo ta haña ku un un tatuahe riba un hende ta ta duna bo un stèmpel di un hende kon ku ta? No. Prek prek tatu en general ta pa ami ta un arte ta. Pa mami ta un arte ta. Anto ya, anto si si ta ese, mi a bisa ku e pensamentu ei, mi kon e bisa ku mi tin mi a prek hopi na mes dòkter kesei nan ke men di e e e titulo ei ami no ta mare na niun na niun hende. Ku mi pa ami ta un arte ta, pa ami ta un arte ta. Ku e echo ku bo tin un stèmpel no ta nifiká ku bo tin di bruha, ku bo tin di drechi ni nada. Pero e por ta. Kaminda bo preke òf kiko bo prek tambe por bisa algu di bo? Mm, tambe meskos ke men di. Ta keda na e hende. Ta keda na e hende, tambe pero tambe titulonan ku hende mes a duna tambe kos. Un voorbeeld mene, un prostituta. Mayoria di prostitutanan ta bisa ku nan ku nan tin e prek riba longo patras di nan, ke men di dor ku mayoria di nan ta tine, awor nan kuminsá di for bo tin e prek ei, bo ta tal i tal. Si ke men ta titulonan ku hende mes a duna e e prek na e lugá ei. Ke men no ta algu ku nan bisa ku bo ta mara yu hende na dje. Bo por ta algu ku ta prek na nan pero bo no ta yu prostituta ke men di. Ke awor ta bo ta bo smak ke men di. Ta bo disdi. Ta bo disdi esei si. Sonje interesante papia ku bo Anny. Hopi interesante tende bo eksperensia i mi ta kere awor ki ta keda na kada hende pa nan disidí. Si nan tin gana di prek, si nan tin gana di pone un tatu, unda nan ta pone, pero mi ta kere for di bosan kombersashon mi por saka afó, bosan splikashon mi por saka afó, tòg tuma un konseho serka bo dòkter, no? Ke men foral n'e parti mi sòns bisa e parti alergi, tiende, kada hende nan kueru ta diferente, mi ta kere ta bon pa papia ku bo dòkter promé ku bo disidí bo ta buta un prek, anto papia ku esun ku ta prek tambe pa bo pa tuma un konseho kaminda bo ku bo ke bot'é. Pa mañan ku Dios ke bo bin zundra bisa den ki ate la kita aki. Si, pero pasobra tin ora bo tin tene kuenta tambe por hopi hende por ta no sa tampoco nan ta nan nan ta alergis na algu. Pasobra tin ora bo ta bai hospital mes ora bo tene papel si bo ta bai opera sa bo bo ta alergis na yodi mi ta bisa nan no nunca mama yegi opera varios bia mi no ta alergis na e cosa pero por ta e momento si ku nan a bai usa e kubo bo a bira alergis na dje meskos ku ami mi tabata bebe paracetamol hopi despues a bira ku un dia malanda mi a bebe A paracetamol mira ki alergia a kue mi saka mi kurpa tur na mancha ku ora ku a bay hasi un test a bin ripara ku mi no tin mag di bebe paracetamol ponstan acroxen nada dje kosnan so manera mi guli mitar tablet di paracetamol mi kurpa ta kuminsa hinka mi lep ta hincha mi ta kuminsa haña grawatamentu ki mendi ta despues di tempu bo ta bin haña sa ki mendi si un hende bin presa ka bo ku ba puntra bo ta alergi e ta bisa bo no pero e momento ku bo hasi e kos e kos a bin wor bo no por kulpa Ni e persona ku a prek bo, ni bo mes. Pasobra ni bo mes no tabata sa. Korekto, si, si. Esei ta e parti mas feo, loke mende ku ora ora hende gana drenta, bo ta mira nos kar, no, ey, hende di, hende ki tin kiko, e tin kiko, e tin kiko, mi no por hasi kiko, mi no por hasi kiko. Ke mende. Ke men bo ta forwak un tiki sinseridat di e cliente. Di hende, pero atrobe e por ta sinsero, pero tòg algu e robes Por ta e mes tampoco no sa. E no sa. Esei ta e e e gamble, e gamble ku tin. Bo mende, pero atrobe ku. Tende mucha woki si e ink no ta tal y tal y tal, bo no na Merca no ta bende bo esun esun original. Ke men esei ta para fefel. Ke men por tin por den e ink ei mes tin un un tiki material chikitu tok ku ta ku no ta bai bon ku bo, pero atrobe e ta keda un gamble na kada hende pasobra bo no sa Tur risiko ku kada ken ta disi ku nan ta nan ta kore òf no. Meskos ku nan ta opera kurpa keseinan, trecha kurpa keseinan, tin hende ku a bai bon, tin hende ku a faya esei den e operashon. Ke men e ta keda un. E ta keda un risiko. E ta un arte ta, pero e ta keda un un risiko. Korekto. I ku e palabranan di Sontje i di Anny, nos ke gradisí nos hendenan pa a biba ku nos un ratu e programa Tatu aki. Ta keda na kada hende manera nan a bisa si nan ta hasi tatu, unda nan ta hasié, kòrda tuma bo konseho serka bo dòkter pa wak si bo tin alergi. Tene kuenta ku loke ku nan a bisa. Nos ta gradisí nos hendenan i keda pendiente pa nos próksimo programa Extra Tatu. I kalke reakshon mand'é riba e email aki. Danki.